Hundurinn minn, hann Bruno, var með mikill gleðigjafi. Við fórum í tvær göngur á dag sem var mér mikils virði. Ég var fyrir mikilli sorg í ágúst þegar hann Bruno var svo veikur að ég varð að láta svæfa, aðeins 8 ára gamla. En ég mjög þakklátt fyrir hvað fólki hjá TM hjálpaði mér mikið í sambandi við líftrygginguna. Þeirra aðstoð gerði mér kleift að kaupa annan hund af sömu tegund sem heitir Bob. Mjög hress og líflegur og við fórum í sömu göngutúrana og ég fór með Bruno blessuna. Innilegar þakki fyrir góða þjónustu, Dóris Róbertsdóttir. Ef þú ert tryggður, þá færðu það bætt. TM